Panchito, cachete. Ya andamos comiendo sándwich. Y se voltea atrás, mamá. Se va a voltear desde allá. Y se va a voltear casi de eso. Y que a lo mejor también me parece hasta atrás. Vámonos. Arrancó el trenecito. Agárrate, Panchito. Recio. Un carrusel. Está la baicona. El que anda piloteando aquí el trenecito. Pavo real arriba de la mesa. Me queda mirando, me quedo mirando que lo estoy grabando. Quiere salir en los videos para YouTube. Una familia ahí botaneando. Aquí siempre se nos olvida venir. No, aquí está cerrado todo el tiempo, ¿no? ¿O no? Creo que esta área sí está cerrada todo el tiempo, ¿no? ¿Sí estará abierta esa área? Bueno, está veniendo para acá. Nunca miramos esa área. Están los gatos, mira. Allá, niños. Hay muchos gallos, muchas gallinas aquí en estos corrales.
seguimos grabando. Estamos pasando por un puente. Y andamos en el trenecito todavía. Saludos a todos de parte del Pequetoys. Gracias por mirar mis videos y compartan mis videos, por favor, se los voy a agradecer mucho. Acá están las carreteras de acá de Mexicali. No saques mucho la mano porque va a haber cosas ahí y te la puede machucar. Cómele tu sándwich, si le has comido casi.